Biyernes ang ikatrisi nga adlaw, Biyernes ang gabi maagi yan usa nga bulalakawan. Sinyalis nga may dama babanaw, babaw ang kalibutan tangahaw, babaw ang kalibutan tangahaw. Propesiya ang propeta nga dinihatuna may damagahadi nga halangit may kasina mabubuhingan magmamata paagihan sa lahan mga magpakasasala, sa lahan mga magpakasasala. Pinanawag pinanirok ani kasi kaugok magahalad ang pag-ulpot hindi nga ira iging kikilala magsisirot hakalibutan nga magsisisiro mapaparong ang mga bituon salit pinandagkutan ang mga kandila kay parong laga nga bumbilya madayon nakamatay kawaranahang kapawag katikangan handilog yung makusog na linog magubangan mauranahin kalayo isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao sumatan mga matatabo buwatan nira Ginoo nga diri matitiguhin bisan inubisan mga membro bisan pagkunuig tarampo ang tutulong nga ulo ako sa nga scientifico kay wari pa maimbeto ang nangay nga instrumento nga masusukol ta sugat niya pandistroso delikado duro na kakomplikado mamamarating barahibo kung timbugtugin kakao ng demonyo iragin ni Maya pa maagihin pagkanta nga matahara lukma karima di mahabalingong magkakapamuyayo ka kung sayod ka ito naglang nga matutuno na salit pinandagkutan ang mga kandila kay parong laga nga bumbilya madayon nakamatay kawaranahang kapawag katikangan handilog yung makusog na linog magubangan mauranahin kalayo isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao habag kaya na iragin na andaman hapan hunahunangan hakasing-kasing igahalad nga tanan igahatag ang kalag iglalatag hamalamrag nga lamesaan magraot nga pitan para may nasumuban nanwaray may pumulan hasta na ang langit ngan hantuna nga magtapo magtupad ug sa maglarab ug sa pamasunog ug sa pamatunaw ang kadabukan nga may dabo malabag salit klaro nga kaplano nga bisan delikado bumadayon nga maparongan kalayo ngatan na matatabo kung ano nakadahal libro mananabugi hapon ang katapusan ng tao salit pinandagkutan ang mga kandila kay parong laga nga bumbilya madayon nakamatay kawaranahang kapawag katikangan handilog yung makusog na linog magubangan mauranahin kalayo isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao isisimbagin papangade ininira nga bumalik pumakade katunaan kay ini nga balikan nga Kristo punoan magtatalwasan mga tao